Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya mũsyaĩĩsya nĩ selilika mwendo wa saa 3 sya wĩoo, masaa maseo mavika ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũmanyĩthye maũvoo ala me mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ ũsu wa saa 3 sya wĩoo. Teresia Mwende etwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnganĩ. Eka twambe kwona katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndongoi ya Azimio Raila Odinga kũendeea na kũweta Mũsumbĩ William Ruto ndaĩle ĩthĩwa State House. Mũsumbĩ William Ruto kũthingĩlĩla kana kĩla Mũkenya no aĩvaa koti. Atongoi na mũno magavana ma Ũkamba kũweta nĩmeũthũkũma na Ruto, yo nĩ ũthũkũmi kana nĩ maũndũ ma ũteti, nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu ĩkũmbĩ ya siasa. Na mathĩna ma ũkwati kũwetwa tamo matonya ũtuma amanyĩw'a aingĩ matalika masukulunĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Ndongoi ya Azimio Raila Odinga nĩwathingĩlĩla kana Mũsumbĩ William Ruto e mawĩkalonĩ ma State House ũndũ vataĩlĩte na no nginya evetange na kũmwĩtĩkĩlĩthya Raila kwĩkala State House nowe. Raila nĩwongela kana ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya ũsakũani Wafula Chebukati kana ndesa kũlea kana kwĩtĩkĩla kana Raila nĩwe wasindie ũnyuvaninĩ mũnene ũnathelile. Aneena kavinda kala watwaĩsya ũmbano wa ngwatanĩo ya Azimio kũya Kamkunji na vala eatĩanĩe na atongoi angĩ. Evo ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka ũla waweta kana Ruto nĩwe ũĩaa Raila kula. Atongoi aa ĩngĩ nĩmamũtetea mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta ĩũlũ wa maũndũ ma umya wa koti. Erastus Nzomo nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Ĩmwe kwa ĩmwe kuma nthĩ sya nza, mũtongoi wa Azimio Raila Odinga nĩwavika kĩwanzanĩ kya Kamukunji Grounds, kĩla kĩ kĩsionĩ kya Kibra mũsyĩnĩ wa Ilovi, kũtongoesya ũmbano wa kũleana na ũtongoi wa President William Ruto. The Kibra, the Kibra. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Raila nĩwathingĩlĩla kana Ruto ndaasinda kwa nzĩa ya ũw'o na nĩwaĩle kwĩvetanga vomanĩ nene ya silikalĩ State House. Aiweta silikalĩ yake ta yusũĩte imamai na nĩwe wasindie ũsumbĩ na mbee wa kula milioni 8, na ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC Wafula Chebukati nĩwĩsĩ kĩu na nĩkyo kĩtumi ũtaĩsa ũleana na ũvithũi ũsu ũnonanisye kana nĩwe wasindĩte. Why Ruto has to go? Our stand remains that Ruto did not win the elections. He got into State House by hijacking and subverting the will of the people. He must get out. Tax cheats and all sorts of criminals are with Ruto right in his government. But he's pretending to be looking for criminals outside his government. Ruto promised a poor man's government only to unveil a government of billionaires that has no room for the poor. Where people expected a caring regime, they have been rewarded with the most I don't care government this country has ever known. Is pickpocketing the poor to feed the rich friends. Corruption is written all over the government. The corrupt are having the best time of their lives. They managed to put one of theirs own in as president. For the first time, the corrupt now own a government. Gachagua just got refunded 200 million shillings he stole from the people. Na ile matokeo ambayo walitangaza ndio sasa imetoka katika ile maneno imetolewa na whistleblower. Yale matokeo walitangaza ya kwamba tulishinda na milioni 8 na laki 1, Ruto milioni 5 na laki 9, ndio bado iko mpaka sasa. Hata Chebukati hajakataa, Chebucheta hajakataa, na hawezi kukataa. Zote tunasema Ruto must, Ruto must, Ruto must. O na wĩ o vo, Raila nĩwendekethya kwĩthĩwa na maovisi ma IEBC kĩla kaunti, na kũla kula sya ũsumbĩ ikatalĩlawa vo. Ĩngĩ aiweta no nginya Azimio ĩkakonw'a nthĩnĩ wa ũseũvya wa nzama nzaũ ya ũsakũani. Tumesema tume ya uchaguzi mpaka ichaguliwe na sisi zote, na tumesema sisi tumependekeza, hatutaki tume moja ambayo inakaa Nairobi hapa kama yeye ni. Nataka kila kaunti iwe na tume ya uchaguzi. Hiyo ni pendekezo tunataka kuweka mbele ya tume ambayo itateuliwa. Hatutaki hii maneno ichukuliwe na Ruto ati yeye anataka kuweka tume hapa peke yake. Hiyo tume ikiwekwa itaanza kuangalia mipaka ya ma constituencies, constituency boundaries, na mpaka ya ma counties na kadhalika. Therefore, we will not agree that Mr. Ruto and his sycophants single-handedly appoint an electoral commission. Anajifanya anaendesha mambo ya nchi na kuanza kuleta IEBC, Electoral Commission bandia. Hatosheki na ile wizi yake na Wafula Chebukati. Mimi natuma ujumbe kwa Ruto. We shall not allow you to form a Ruto Electoral Commission. Kavindanĩ kau, mũtongoi ũũ wa kyama kya ODM nĩwatũla mũtĩ Ruto kwa kĩla ũkũweta ta ũendee na kũmũnyamaasya ũla ũnaĩ President Uhuru Kenyatta kwĩsĩla umyanĩ wa koti, vamwe na kũmũolela maovisaa ma ũseseei. Ndeto syake siikwatwa mbau nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, na ũla ĩngĩ waweta kana Ruto nĩwe wĩthĩĩtwe ayũya kura sya Raila. Jamaa kila siku anaongea juu ya mambo ya ushuru. Ushuru, ushuru, ushuru kila siku. Alikuwa na wengine ambaye hawalipi ushuru. Mpaka mliona jana, mama ambaye ameheshimiwa sana, Mama Ngina Kenyatta, aliongea juu ya mambo ya ushuru. Manake mama huyu ametusiwa na hawa watu vibaya sana. Sasa mama kama hiyo ambaye ni 80 something, karibu 90, unaenda kumtusi ya nini? Ni rika ya nyanya yako. Hiyo sheria ya ushuru ambayo ilikuwa ina exempt president. Tulipopata uhuru, kulikuwa na sheria ambayo ili exempt rais kulipa ushuru kama yeye anapatia watoto yake mali yake. Wawache KRA ifanye kazi yake, wasilete siasa kwa mambo ya ushuru. Bwana ushuru, hata Zakayo ambaye alikuwa anatoa ushuru katika Biblia, haikuwa inafanya kama vile inafanya. Wachana na Mama Ngina, wachana na Mama Ngina, wachana na Uhuru Kenyatta. Ndio hata sasa mama mzee mwenye heshima kama Mama Ngina Kenyatta unataka kumtoa ushuru ile inaitwa death. Wacha nikwambie, hii ni kodi ya kifo. Yaani wewe sasa, wale wanataka kuleta mtu akifa, jamii zake wanalipa kodi. Yaani unataka kutoa ushuru, watu wamekufa. Sasa ya nini hii? Wengine wanataka kumdhulumu Uhuru Muigai Kenyatta na kutoa hata security ya president, former president. Wakichukua askari yao wachukue, na mwambie Uhuru, wakichukua, chukua watu yako. Huwezi kuletewa driver hujui ni wa aina gani, unawekewa hapo wa kudrive. 2022 wameiba, haiwezekani. Haiwezekani. It cannot be. Raila nĩwathana kana nĩmekũendeea na mbũmbano syoo sya kũleana na ũtongoi wa Ruto isionĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya, Wakatano ũũ ũkĩte maithandĩka Mavoko kauntinĩ ya Masakũ, na Wakyumwa maitambũka kauntinĩ ya Busia. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Mũsumbĩ William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwathingĩlĩla kana Akenya onthe no nginya makaĩva koti. Aneena na athaithi kanisanĩ wa Deliverance kũya Ruai mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩwaweta kana Akenya nĩmetĩkĩlĩte kana no nginya kĩla Mũkenya akethĩwa ndaĩva koti nĩ kana kũthũkũma nthĩ ya Kenya. Ĩngĩ Ruto nĩwongela kana kwĩtĩkĩla kumya koti nĩw'o ũndũ ũla ũtonya kwaĩlya nthĩ ya Kenya. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Aineena kanisanĩ wa Deliverance Church International ũla wĩ Ruai kauntinĩ ya Ilovi, Ruto nĩwaendee ũthingĩla ndeto syake sya kana no nginya kĩla Mũkenya aĩve koti, ona kethĩwa nĩ wa kĩwango kĩana ata vaa nthĩ ya Kenya. Mi nauliza nyinyi, si nyinyi mnalipa ushuru? Si ukienda kununua Kimbo unalipa ushuru? Si ukienda kununua mkate unalipa ushuru? Mnataka wale wadosi wakose kulipa ushuru? Ah, watu wawache nani. Tunaelewana? Ndio mimi nimesema Kenya sio animal farm. Kenya ni nchi, sisi wote tuko sawa mbele ya katiba na sheria. Si ni kweli? Na mimi nafurahi kwamba sasa Wakenya wote wamekubaliana, hakuna mambo ya waiver ya tax. Kila mtu, awe mrefu mfupi, awe tajiri maskini, awe anajulikana hajulikani, awe mweupe mwembamba, kila mtu atalipa ushuru kwa Kenya yetu. Nĩwathingĩla kũĩva koti nĩkyo kĩndũ kĩla kya ndaĩa vyũ mũndũ ũtonya ũnenga nthĩ yake. Aiweta kĩĩ ta kĩndũ mekalile nthĩ na makwatĩanĩa, kĩla mũndũ ta waĩlĩte kũĩva koti nĩ kenda nthĩ ĩĩ ĩsonge na mbee. Na dawa ya deni ni sisi wenyewe kulipa ushuru, ndio tuendeshe serikali yetu kwa ushuru ya taifa letu la Kenya, sio kwa madeni ya watu wengine ambao kesho watahangaisha uchumi wetu. Ũneeni wa Ruto wa kũĩva koti wonekana ũvwata welekelw'e kwa imwe sya famĩlĩ nene sya mapresident ma mbee ma nthĩ ĩĩ, atũtia Mzee Jomo Kenyatta na Daniel Moi. No kyumwanĩ kĩvĩtu vala aineenea kũya Mombasa ũmbanonĩ wa ma MP, ũla ũnatwaiwe kw'o kũneenany'sya maũndũ ma ũsakũani mũvĩtu, Ruto ũnawetie kana imwe sya famĩlĩ ii ta syatũmĩie mamlaka moo ĩla maĩ ũtongoinĩ kwĩvetangĩa kũĩva koti, na imwe tasyo siũtũmĩka kũũngamĩa imwe sya mbũmbano sya ngalĩko ya ũlei, aiweta kĩĩ no kĩthelile ungu wa ũtongoi wake. And if you want to be exempted from paying tax, you buy an advert in the newspaper and apply to the people of Kenya. The president, the CS National Treasury will not exempt anybody from paying taxes. Even if they sponsor demonstrations so that they don't pay tax, I want to promise them they will pay tax. There's no more exemption. This country is not the animal farm. Kĩĩ kyonthe yu nakyo kĩendee inyia wa President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, Mama Ngina Kenyatta, nũneyumĩlye na kwenda ũkova wa silikalĩ kũeka kwanangĩa mũsyĩ wake ĩsyĩtwa, aiweta ta maĩvaa koti, na ketha silikalĩ nĩyonie mayĩvaa koti ũũ na mũsyĩ wake, nĩmo makwate mamatwae kotinĩ ũndũ mĩao yaĩtye kana mose malĩ yake mathoosye vandũ va kũea ngewa sya ũvũngũ mayenda kũmũthũkĩsya ĩsyĩtwa. Nasikia mengine inasemwa ati wengine hawatoi kodi, hawatoi nini. Nashangaa kwa sababu kila mtu anazungumza na kuamka anasema hii na mwingine anaamka anasema hii, lakini serikali iko na laini yake ya vile mambo inaendeshwa. Mambo ya kodi, income tax ni lazima mkubwa au mdogo kulipa kulingana na uwezo wake na mapato yake. Hiyo si kazi ya kuzungumza katika kwa magazeti, kwa mikutano. Ukikosa kulipa ile unatakiwa kulipa, lazima hiyo vitu yako itachukuliwa, itauzwa. Hakuna mambo ya ati kuharibia wale wengine majina na nini, ndio watu wasikike ati wanafanya kazi, wanaendesha nchi. Hapana. Lakini mi nafurahi sana, hata wale wadosi wamekubali ya kwamba ushuru watalipa. Hiyo maneno mzuri kabisa. Hapo tuendanishe na hapo. Ile maneno ya zamani ya waiver ya huyu, waiver ya ule, kwa sababu anajulikana, kwa sababu ni mtu ya mtu mkubwa, hiyo mambo wasahau. Ati hawataki tena uchaguzi ifanyike kwa polling station. Ati wanataka uchaguzi ifanyike ati kwa county. Mimi nauliza nyinyi, mnataka turudishe uchaguzi kutoka polling station tupeleke kwa county? Ati mtu ya kitendawili anasema ati anataka ati avunje IEBC apeleke huko chini. Mimi nawaambia hawa jamaa, please, mnapoteza wakati yenu. IEBC haichagui mtu. Wenye kuchaguana ni wananchi hawa. Joseph Kitheka, ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, va Mũtongoi TV. Ĩvinda yĩĩ ngwatanĩo ya Azimio ĩendee na ũtwaĩĩsya maandamano kũlũnga ũthũkũmi wa Mũsumbĩ William Ruto. Amwe ma atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmew'ĩkĩte maiweta kana mo nĩmekũthũkũma na Mũsumbĩ William Ruto, na mũno magavana atatũ ma Ũkamba na ala masakũĩtwe ungu wa kyama kya Wiper, vala ndongoi yoo Kalonzo Musyoka nake ũendee na ũtongoesya maandamano ma kũleana na ũtongoi wa William Ruto. Nake Mũsumbĩ William Ruto nĩwĩw'ĩkĩte aiweta kana we nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma na atongoi onthe. Yo nĩ maũndũ ma ũthũkũmi kana no maũndũ ma ũteti? Nĩ ĩkũlyo yĩla twĩthĩwa tũisũngĩwa nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, na Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Nĩ mbũmbano sya kĩũteti ila kwa wakyumwa wa kyumwa kya katatũ kĩeteanĩsyo mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Oka Raila Odinga watongoesya kĩwanzanĩ kya Kamukunji mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kũvika mbũmbanonĩ ii kwa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, ũla weteele ũtiĩwa wa mwanya wa ndongoi rasmi ya ũlei vaa Kenya kuma vala ve Odinga kũitiala kwĩtha kũte na ngũlyo. Kalonzo ayĩendeea kũlũlũmĩĩlya ũneeni wa ĩtina wa ũsakũani mũvĩtu wa kũtiala ngalĩkonĩ ya ũlei ya silikalĩ kwa myaka ĩngĩ ĩtano kwĩkĩa kĩthiminĩ silikalĩ wa President William Ruto. Ĩndĩ maũndũ mayoneka kwĩtha me kĩvathũkany'o yu kumana na amwe ma ateti kambinĩ yake ya kyama kya Wiper. Kũleana na kĩĩ kũvikĩa oyu no mũteti ũmwe weeyumĩsye kũandamana nake mbũmbanonĩ ii, seneta wa kaũntĩ ya Kitui, Enock Kĩo wa Wambua. Constitution 2010 ambayo inapeana uhuru wa Wakenya kuungana pamoja, kufanya peaceful demonstration, peaceful protest, mpaka haki ifanyike. There can be no peace without electoral justice. Wangapi wanakubaliana na hiyo msimamo? Nani amesema mnakataa serikali ya wizi? Mmekataa! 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 Haya. Sasa baba, mimi nasema siku ya kuja Machakos, Wakamba tunawangoja, mkuje pale, tuongee na watu wetu, tumalize hii maneno. Ayumbe, magavana na maseneta angĩ ma kyama kya Wiper kĩla kĩ ungu wa ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio Oka mayĩvatha vyũ na ũmbano wa mbee wa ngwatanĩo ĩĩ ũla watwaiwe kĩwanzanĩ kya Kamukunji, ũla wa kyumwa kĩvĩtu wa Jacaranda Grounds na wa kyumwa ũũ wa Kamukunji. Nthĩnĩ wa ũmbano wa kyumwa twathi ũla ũvanĩĩwe ĩlembetanĩ yake ya mũsyĩ ya kĩũteti ya Ũkambanĩ, mũsyĩnĩ wa Mũlolongo, kĩlio mbungenĩ kya Mavoko, kaũntĩnĩ ya Machakos. Makũlyo na nzika iyumĩlya sya kana atongoi aa asakũe ungu wa kyama kya Wiper nĩmekwĩyumĩlya. Na nzĩa ya kũatĩĩa Raila ti yetu twa State House. Kĩĩ maendeesye twĩkĩtwa check the government ĩthũkũme. Lakini nĩtwĩsĩ ĩkalaa nthĩ tũcalculate. Tũcalculate formula ya ũtũtwaa State House. Nĩtwonete andũ mayosa ũsumbĩ. Nĩtwonie President Kibaki, nĩtwĩsĩ ũndũ woosie. Nĩtwonie Moi, nĩtwĩsĩ ũndũ woosie. Nĩtũnonie Uhuru e mũsumbĩ, no twene ũndũ woosie. Ruto nĩwekalile kĩvĩla yu, nĩtũnonie ũndũ ũnoosie. So nzĩa isu andũ asu angĩ moosie ũsumbĩ, Kalonzo etũmĩa nzĩa yĩva? Kana e modify yĩva? Out of all those, ũyũ akavikie kwosa ũsumbĩ. Mũũngamo wa magavana atatũ ma Ũkambanĩ ala ũnetwe na kwĩtha masakũĩtwe ungu wa kyama kya Wiper matangaasie ta mekũthũkũma ungu wa silikalĩ wa President William Ruto ũitiala kwĩtha wĩ kĩthiminĩ. Mũũngamo wa mbee ũla ũũtatwa wĩ wa gavana wa kaũntĩ ya Machakos Wavinya Ndeti ũla ũmbano wa kĩũteti wa Azimio Oka ũvanĩĩwe kaũntĩnĩ yake ya mũsyĩ. Ũũ ĩtina wake kwĩtha aĩ wa mbee kũtangaasa ta ũkũthũkũma na silikalĩ wa President William Ruto. Aatĩĩwe nĩ ũla wa Kitui Julius Malombe na ĩndĩ wa ũyu mĩtũkĩ wa Makueni Mutula Kilonzo Junior. Aa onthe mayoneka kũvũthĩĩsya mwolooto wa mũnene woo Kalonzo Musyoka ũla kwa myaka ĩngĩ ĩtano ũkwenda kũendeea kwĩkala ngalĩkonĩ ya ũlei ya silikalĩ. Tutafanya kazi na wewe. I keep on telling people, we are not from Mars, we are all from the world. Na sisi wote tumetoka Kenya. Na yule kiongozi amekuja, lazima tufanye kazi na yeye. We are going to work with you. Machakos, Kitui, hata Makueni. Hapa ni kazi tu. As we want to work. We want to make sure that we deliver for our people. We will work with you, we will walk the journey. All I can ask you, ndugu yako, jua vile mtaongea na yeye. Mwona nĩũthi maandamano. Ndiũthi mpaka mũthenya ũla twĩsa kwĩanana na Nyanza, maendeeo ma malelũ, airport, na syĩndũ ila mananengiwe nĩ Uhuru. Tweanana namo, mendete maandamano. Lakini kwa oyu, yamba ũvulĩka syĩvo, o ũndũ manavulile ĩvinda ĩla ĩngĩ. Nũndũ nĩmaneyĩkie nesa. Ũyĩaneenea syĩndũ ila mananengie. Nĩ kana kwĩthĩwe kwĩna mũuo, na nĩ kenda tũtetheke ta mbaĩ. Nũndũ mbaĩ ĩno, twalea ũsisya. I am going to work with your leaders, the ones you have elected, so that we can develop our country together. Competition is over. Si tumemaliza mambo ya mashindano? Si tumemaliza mambo ya mashindano? Si ile kazi imebaki ni sisi kuwafanyia kazi sasa? Si ni kweli? Muko tayari kufanya kazi na mimi? Munasema nifanye kazi na viongozi wenu, wale mliowachagua? Kĩĩ kĩyũka kavindanĩ kala amwe ma atongoi ma ĩlembeta ya Ũkamba ala me ũvandenĩ wa silikalĩ matongoew'e nĩ Johnson Muthama, na ũla ũnaĩ ngavana wa myaka 10 wa kaũntĩ ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, methĩĩtwe mayenda atongoi ma Ũkamba kũthũkũma na silikalĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya mĩlati mĩnene ĩla yĩendee Ũkamba nĩyaminũkĩĩlw'a ta silanga wa Thwake na mũsyĩ wa mĩkũmũkanĩlyo wa matukũ aa wa Konza Technopolis. Na o ĩngĩ mĩlati ĩngĩ mĩnene kwambĩĩw'a Ũkambanĩ ta ya waki wa malelũ ma lami na kwakwa kwa kambuni kĩvathũkany'o sya kũseũvya syĩndũ kĩvathũkany'o na kũthia malĩu amwe ala maumaa Ũkambanĩ. Nthĩ ĩ ĩtina mũno vyũ wasisya malelũ, wasisya iw'ũ. Akamba mesĩ kana matesĩ, nĩmatonya kwĩthĩa mesĩ ũkwata Mose ũtamaumya Misri. Namo ũtisa kwĩthĩa no metelete, nũndũ matindaa metelete matĩwa kana yĩ ĩngĩ nĩkyeelĩlĩka. Ve ũmwe vetwe. Ve vandũ vala twaaisye nzĩa, Mũkamba ainengwe ndaĩa nene mũno vyũ nĩ silikalĩ ya Mũngelesa, na matasya nĩtwokitie mũno, twatetheesya silikalĩ ĩno mũno. Kwoou ithyĩ nĩtũkwenda maendeeo, na ũkesa kwĩthĩa mbesa ila ningĩ sya silikalĩ syĩtwawa Ũkamba. Yu kyu nĩ kĩndũ kĩnookie kyooka kyathela. Vala ona ũu wĩ o vo, wendekethyo ũũ ũkwoneka ũendee kũvelũkĩla matũ mekĩĩtwe mũvoa, Kalonzo na amwe ma ateti kambinĩ yake maiweta ta mekũendeea kwĩkala ngalĩko ya ũlei ya silikalĩ. Makũlyo kauta mayĩyumĩlya ya mbee yĩ ya ĩlembeta yĩ kũendeea kwĩkala ngalĩkonĩ ya ũlei ya kũkosoa silikalĩ, kana kũlika silikalĩ na kũkwata maendeeo ta ala ĩlembeta ya Mount Kenya na Rift Valley methĩĩtwe maikwata, na Nyanza ĩnaĩkwatie ĩvindanĩ ya handshake. Ĩkũlyo ya kelĩ yĩ ngalĩko ĩla ũteti wa ngwatanĩo ya Azimio oke kwosa ethĩwa Raila Odinga nũkũtangaasa kũkita kĩvĩla kya ũpresident kwa ĩvinda ya thanthatũ ũsakũaninĩ ũkĩte. Lakini ngewa ya kũatĩanĩa blindly, sisi tũikwenda, kana kwĩkala nthĩ tũpangwe, sisi tũikwenda. Ta twĩ afuasi ta Akamba, twaisye nĩ Kalonzo, na vai kĩndũ kĩngĩ eka Kalonzo. Ona rally isi syĩkwendwa, nĩtũkwenda Raila oka Ũkambanĩ asye Kalonzo nũwe ũkũũngama president, nũndũ tũikwenda kũchezania. This time out tũikwenda ũkuana. Ati ĩkala vaa tũkwĩkĩthya interview, wĩtw'ĩka kyaũ, tũkwĩkĩthya interview noyũ, tũsiloka twĩka deputy president. Kyu kĩnatheile kyu, will not go for that. Na twĩ afuasi ma Kalonzo, na Akamba onthe meisi. Ndilivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũsyaĩĩsya, ũneenany'a ũsu wĩendeea nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa twaminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo vala yu twamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, tũsyokethetye. Kweli kĩsomo nĩ ũvungũo wa maisha maseo ma ũnĩ, na kũvĩ vangĩ ũtonya kwĩkĩwa ũvungũo ũũ ngusunĩ eka vaa Embu College. Embu College yĩ Embu vala ve na mawĩthyũlũlũko maseo na kwongela nzeve nzeo kuma kĩĩmanĩ kya Mount Kenya, ũkethĩa wĩ kĩlasinĩ ũutĩte kũuta vate kwombosya. Embu College nĩ ũndũ ũmwe na mũsyĩ ona ũte mũsyĩ. Twĩ na ũtũĩka wa myaka mbee wa 25 nthĩnĩ wa kũvundĩsya makosi kĩvathũkany'o, na vala tũminĩte na kũvĩvĩthya amanyĩw'a mbee wa 5,000. Nĩtũsomethasya makosi kĩvathũkany'o, kwa ngelekany'o, engineering, business and accounting, hospitality, ICT, hairdressing and beauty, school of driving, na ingĩ mbingĩ. Soma naitũ na ndũkelila. Wosani wa mwai wa mbee nĩũendee. Ndũketĩkĩle andũ maĩsae matunda ma kĩsomo me oka. Ĩyĩandĩkĩthye naitũ ũunĩke. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0721152709, kana ũthokee mũtandao witũ ũla nĩ www.embucollege.ac.ke. Embu College, skills to go places. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. The demand for medical and healthcare professionals is on the rise. At the Imperial College of Medical and Health Sciences Thika, we give the best to our students. If your career choice is in the medical and health sciences profession, we are your college of choice. Admissions for nursing and other medical courses for March 2023 intake is ongoing. Welcome to Imperial College. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendee ĩmwe kũ amanyĩw'a ala manekie mũtiani wa KCPE mavanĩĩwe kwambĩĩsya kũlika masukulunĩ ma sekondalĩ. Vena wia ũtalo mũnene wa amanyĩw'a asu kũema ũlika masukulunĩ ma sekondalĩ kumana na mathĩna ma kĩũkwati ũla kana maendee na ũvinyĩĩa nthĩ ya Kenya. Ũũ ũmbũlwa nĩ mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka, ũla waumya wĩtano kwa ngwatanĩo ite sya kĩsilikalĩ na atongoi ma makanisa kwĩyumĩlya na kumya ũtethyo kwa syana ila syumĩte mĩsyĩnĩ yĩna ũkwati mũnini. Aneena ĩtina wa ndambũka yĩ mwanya vala watetheesya amanyĩw'a elĩ na ala ndoto ya ũlika sukulunĩ wa sekondalĩ yĩnalika kwenda kũvoa. Daniel Mwongela nĩwe watũmbanĩsya ngewa. Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka ndaneena ĩtina wa ndambũka yĩ mwanya vala wanengane ũtethyo wa school fees kwa amanyĩw'a elĩ ala maneekie nesa mũtianinĩ wa KCPE nũndũ wa ũkwati mũnini ũla wĩkũmbĩlĩte mĩsyĩnĩ yoo. Nĩwaelesya ene nthĩ aingĩ nĩmaendee na ũvinyĩĩwa nĩ ngalama ya mĩkalĩle, ũndũ ũla ũiĩte amanyĩw'a ala maneekie mũtiani ũsu mwĩsyonĩ wa kũlika masukulunĩ ma sekondalĩ. Twĩna cases several, especially from our remote villages. Ũthi o vandũ ũte kũ expect ũkethĩa kasukulu kanini kaumĩtye mwana aka qualify kũthi sukulu wa national level, na ende ka yo fees mũsyai wa mũlilya even affording the next meal nĩ problem. Ĩngĩ ndakũlya andũ ma ngoo ya ũlau kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũmũkwata mbau nthĩnĩ wa kĩthito kyake kya ũtetheesya amanyĩw'a ala maendee na ũthĩnĩ isionĩ sya ndũanĩ manakwatie maũsũngĩo maseo na kũema ũkwata ilovia sya ũmalikya nthĩnĩ wa sukulu sya sekondalĩ. Nĩ request all the andũ ma wendi mũseo maumĩle wĩthĩa nĩtwatetheesya cases ila syĩkumĩla. Na also maybe kwa ala o angĩ twĩ namo mena cases sya mũthemba ũsu maikavindye. Let them come out to face the problem together. Ketha ve na mwana wĩkĩte nesa vyũ, kwĩna syana mbingĩ syĩ nĩ approach nĩneetĩtwe sukulu mũna, na yu nĩiwe nĩthi day school nũndũ kũi na school fees. We want to try to discourage a situation where kana nĩkathi keeka bidii vyũ sukulu, katata ũndũ vatonyeka kakwata marks maseo, keetwa sukulu commensurate na marks mako, na ĩndĩ yĩthwa nĩ morale killer. Ũkea no ndũthi vu no wendie vaa ũkenũka. Kwa nzĩa syonthe nĩkũlya atongoi tũkwatĩanĩe wĩthĩe i syana isu syĩ ila sya ngya syakwata myanya masukulunĩ ma national. Myanya ĩsu ndĩĩsa kwoswa nĩ syana ingĩ ila ikwete mũno sya athwii, nũndũ ii ngya nitiie myanya ĩsu itonya kũ afford. Aa nĩ asyai ala methĩnĩkĩte mũno nĩ kũmantha ũtethyo kũũ na kũndũ, ĩndĩ weethĩwa wĩ ũtanu kwoo ĩtina wa ũkwata syeki sya ndĩvi ya sukulu ya mwaka ũmwe na mbesa sya kwĩyũmbanĩsya kũlika Form 1. Na nĩnatũnga mũvea mũno kwĩ Ngai, na natũnga mũvea kwĩ Mheshimiwa Vincent Kawaya, ũla ambapo nĩwaũngama nakwa mũno ĩla nĩ struggle-ĩte kũmantha ũtethyo kũndũ kwingĩ, but anavikĩa kũũngama nakwa, neethĩa e humble. Yani andethya vanene vyũ, nĩnashukuru, nĩnamũtũngĩa mũvea. Mwana ũyũ ĩla tĩnamũmbanasya, nĩtĩneethĩawa na challenges mbingĩ. Mĩthenya ĩmwe kũkwoneka kĩvalũa, mĩthenya ĩngĩ akaia sukulu akakũwa, tĩkamũsukumĩsya ũkethĩa mavuku angĩ nde namo, na nĩngĩ teyũmĩĩsya challenge isu syonthe, akwata o marks asu ũkwatie, na nĩkwatya mwana nũkũi kũsoma nesa, na ayĩka nesa. Namo aa nĩ amanyĩw'a ala maathana kũendeea na kwĩkĩa vitii ala matetheka ungu wa walany'o. Natumaini nikienda secondary, nitaenda nisome kwa bidii, nisaidie familia yetu. Changamoto zenye tulikuwanga nazo, moja ni school fees, kwa sababu kulikuwanga na sister yangu mwenye alikuwanga secondary. Thank you. First of all, my mother does not go to work, first of all. I have a sick brother, and my father is a boda boda rider. He earns only a morsel, and it cannot be enough to pay for my school fees. So I thank you very much for catering for my education. So you are hopeless? Yes, very hopeless. Why? Because we have looked everywhere. My commitment is that I assure you I will work very hard once I go to Pangani Girls, and one day I will become a medical student at the University of Harvard. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Masii, Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Na mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Daniel Mwongela nĩyo kũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a naitũ. Mwĩw'e mwanya kwa onthe ala maĩlya vilingi wa maũvoo. Teresia Mwende atwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩũtia mokonĩ make Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, ngĩkwendea kyumwa kyaĩlĩte kĩwĩo kĩseo.